ni yesi le holong sube hai wngkha mama. Borokni wngkha ration uthuna poro twi phano nangya singya na. Ta nang, tu nangya. Sini waisa rok bono pas koi bar mar na. Aw, sagir khe nang thango. Sagir khe nang thango bini khe. Nora hagi sina na, hagi sagir khe ma, oise hagi ni waisa. Hello guys, dibor kaham jotono no, chwng tabuk thangwi tongo borai chalainani, borai mwkhwi. Lama gana o borai achaimani abo thaini khe tabuk mwnwi tongkha. Hinkhe sini nok rokni hinkhe sari thangkha, mwnwi pai thangkha ta, omo khe taphano tongkhu. Hinkhe iko naidi, borai chalai phainai rokno. Iko sapai khe tabuk. Iko sikong khe kolom ta. O, e kormo kormo sabi. Kormo kormo tongkhu. Tor bwla saroni borai mayo. Khagri. Wa, ma ta magana khai kalang khasa chwrai ro. Nasiri. Pora segrai kalang hamai kora kuru se. Borai hanji kisa hai o bang bwla se. E bwthai bang khola sa ro. Bwthai mangsi. Noron haira bisa. Twi sini phunukma nai pai ang tu. Sagana. Mo jobo abuji guji wng tong ha do. Do kagre o. Kade. Kane kiri mas bono. Do kagre nung mamla. Sobi. Kholai kangma se. Ma bo kholai kang se do goyamo kawo. Kholai sila nango se bin kholai. Bin kholai wama. Bin kholai nai nila sila rajak ta phone dagna. Na asa jormon simi da hinto. Do kai. Nang gari ja phuru logi. Wara sokna na. Moro ke tolang tina. Tongwang. Nangni amani yasing pere ada asukjak bo mane rokojak ta. Top ta top ta tong le. Bin dai wasino. Boyam buhang mung tanir khe. Boyam kotor jat. O kai thang na sila yang. Sini gindro. Mo pakhana. Ai jindro kai thang buhango. Tok jang irnai. Sung hwnkhe khosai chanai rok. Bin borok narge do. Oi, tola ta tong, tola ta tong, jang tong. Oi, hai ta hin sadi, jangir glak sulo. Jangir pai, jangir pai ta. Sab khita bai khe bor dang rok kwchari bai khe bai. Oi, mongol ni. Kwbangma khagwi se malaya. Wngkha. Yang somo song khe tha chwng suka. Wa ma, pathor si tongo ne. Hom bokong kwrak. Jangir kwraya. Gonda chuma phailen chwng. Ma kora kwlai khe kora mangsi. Sap kora kwlaio. Kwraio. Borok chajak bai kok chaya wngo. Rokto baro si tomar. Iko koyekta man gora kha mosa uguna thangwi nai som tongmo jaga. Thik ya. Tai khita chiri magra khlaio. Tamo kharka o chagna mala. Mang sabun to sayang kan. Ma allergy bari o. Sabku khu sab chawa bo sabu. Agul kwrwi. Ya, bo khe buji nai de. Mena mu. Ang kwthar tongkha. Siru kwthar sai kepele torjo. Mani ye sile holong sube hai mama. Ang ye yo kinmai cha. Ye si holong sujai hai de bo. Ma sem ye si. Hanong twi thangsa wngna. Borokni wngkha ration uthuna poro twi phano nangya singya na. Ta nang, tu nangya. Sini waisa rok bono pas koi bar mar na. Aw, sagir khe nang thango. Sagir kuchuk tongo bini khe. Yak to se kori, yak to se. Chwng hai khe. Tei masa khe yasi kotor na he, yasi kotor. Bini yasi nai joto se tor na roni. Ai, nai di. Gari. Yasi kotor aboni. Tam cha ka bolai. Nung mai ba. Tor bo yas, tor bo bwkla. Nung mai ba, ang khorok andar gunda himi thang usta khurga mo le thang lai ye bai. Blak sa kak na. Guda, guda bukhung nama. Blak tam. Bol thung puro go. Tamo kok salai hala. Nung miya ba heng tongha. Ba gede gede mane han. Opung khata bole. Ta khita sidi. Ta khita sidi le no khosonam phai le. Phai nang le. Tu thoka kakan bwsla. Thoka. Chasu sober wo. Nocha o. Nocha o, nocha o. Ang phiyok aphuru. Puri. Okor chakra phaibo sadiya. Rom, rom. Wngkha ta chalai sidi. No chamano tuma phaipi ko yagi sujak tang. Holong hai, holong hojai hai, mana sunya khe. Yasi se holong hojai hai, hingke nai di. Sabi sidi, tebo salai. Bemar manjagan, khima bemar. Abo hwnkhe chwng chai pailaikha. Kisa misa nono chama phunukmani abo baino norok le chana mungjagwi khub der chorjak tongbai wano. Dol dol. Comment no khai tongbai wano cha rwdi rok hwnwi nwng simi chao rok hwnwi khe. Aswk tin chalaimani.